បាទថ្ងៃនេះគឺផ្ដល់ជូនតម្លៃពិសេសបាទសម្រាប់បងប្អូនទេតម្លៃពិសេសរាល់ថ្ងៃតែម្ដងបាទគ្មានអ្វីថ្មីទេក្រៅពីបាទអញ្ចឹងគាត់ចង់ប្រាប់បងប្អូនថាទទួលបាននៅកាដូពិសេសហើយក៏ជា promotion បាទផ្ដល់ជូននៅតម្លៃសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការបាទថ្ងៃនេះគាត់បញ្ជាក់ជូនថាមានស្តុកបាទដូចជា iPhone 6s បាទ6 plus 6 plus 6 plus គឺថ្ងៃគឺល្អបាទថ្ងៃល្អចូលអាយូស្អីទៅហើយបាទ6 plus គឺតម្លៃល្អតែម្ដងសម្រាប់បងបងចង់បានណាលោមែនថើអីថើអីថើអីបាទថ្ងៃនេះរឿង set តិចទេបងអើយរឿង set បាទ set មែនតែនតែម្ដងបាទលក់ដាច់ធម្មតាទេបាទគាត់ថាដូចជាបន្តរឿងចូលរឿងមួយចេញរឿងមួយចូលរឿងមួយចេញរឿងមួយបាទ first comment អីយ៉ាបាទអូខេអឺសួស្តីបងទាំងអស់គ្នាបាទ first comment នេះគឺ comment នេះ 5S តម្លៃប្រមាណអឺសេចក្ដីលើបាទគាត់បញ្ជាក់ជូនថាថ្ងៃនេះដូចជាមានបាទប្រភេទ iPhone 7បាទមាននៅក្នុង stockបាទហើយនឹង iPhone 6s និង iPhone បាទ7បាទ I see my tech ឃើញមកឃើញឃើញ tech បាទសួស្តីសួស្តីមេបាទសួស្តីបាទអូបងហាក់បាទអានេះក៏7ដែរបាទហើយនឹង G8 ក៏មានដែរបងបាទ G8 បាទឥឡូវថ្ងៃនេះគឺអើខ្ញុំចង់លក់ឲ្យអស់ណល់នេះប៉ុន្តែសង្ឃឹមថាមានតែជាង100គ្រឿងទេបាទអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាបងបងជួយលេងថ្ងៃនេះលេងឲ្យអស់បាទមិនអស់មិនលេងទេបាទអញ្ចឹងដូចជាបងវងបាទបងតារាជួយ share ផងបងជុំអារវី positive បាទអរគុណបាទសួស្តីបងបានទូរស័ព្ទនៅបាទជួយ share តិចមកបាទ iPhone 5ក៏មានដែរ S10 ក៏មានដែរបាទបានទិញហើយគ្រាន់តែជួយ share ហើយនឹងមើល promotion ថ្មីថ្មីទៅបានហើយជាពិសេសគឺសម្រាប់អ្នកដែលទិញបាទក្នុងឱកាសគៀកគៀកនេះគឺល្អមែនតើបាទដោយសារមួយរយៈនេះបាទគឺអរគុណច្រើនអូនបាទបងមេបាទបងមេជួយ share តិចមកមេជ្រុំបងជុំបាទហើយនឹងតារាបាទសួស្តីបាទសិច plus ក៏មានដែរបាទជីសិចមានអាមួយនោះគឺ comment ជេរខ្ញុំហ្មងជេរម៉ាយទេខ្ញុំមិនដឹងវាហ្នឹងអ្នកណាបាទ inbox ចូល page អាមួយថ្ងៃមុនដែលថា comment ជេរហ្នឹងឃើញថ្ងៃមុនឃើញក្នុង inbox ទៀតដែរមិនដឹងថាហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចកំពុងតាមវាតិចប៉ុន្តែ Facebook វាតា 3-4 នាក់ទេដូចជាមិនមែនជា account Facebook ប្រើទេអញ្ចឹងវាបង្កើត account មកជាឲ្យលេងក៏មានដែរបាទបាទ S10 ថ្មីក៏មានដែរ Six Plus ក៏មានដែរបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនបាទដូចជាបងមូនីបាទហៀនីបាទសុកលៀបបាទជួយដាក់ឲ្យបាន10មកបងលៀបអីហ្នឹងបាទហើយនឹងប៊ុនធឿនបាទបងប៊ុនធឿនអីហ្នឹងបាទសេងហាក់អីហ្នឹងបាទជួយ share ឲ្យមកសំណាងបាទនឹងប៉ូលីនជួយ share មកបាទ G8 ក៏មានដែរហើយនឹង Six Plus ក៏មានដែរបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមិនបានធ្វើវីដេអូទេដោយសារក្លៀនពេកប្រហែលជាបញ្ហាកាពះឬក៏វាធ្វើឲ្យវាមានបញ្ហាទៅលើការនេះបាទបងសុកណាងអរគុណច្រើនបាទឥឡូវថ្ងៃនេះខ្ញុំគឺមានតម្លៃល្អជូនបងប្អូនគ្រាន់តែថាបងប្អូនទទួលឬក៏មិនទទួលខ្ញុំមិនដឹងថាយ៉ាងម៉េចទេក៏ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំចង់លក់ឲ្យអស់តែម្ដងបាទខ្ញុំចង់លក់ឲ្យអស់អញ្ចឹងបងប្អូនណាទស្សនាបាទការថ្ងៃនេះសូមឲ្យបងប្អូនបាទជួយជីវបន្ថែមហើយបើអ្នកដែលជីវហើយគ្រាន់តែជួយ share មកបាទដើម្បីឲ្យគ្នាយើងដែលមិនទាន់ទិញគាត់ជួយទិញបន្ថែមបាទឲ្យគាត់ជួយទិញបន្ថែមអញ្ចឹងគាត់សំណូមពរតែប៉ុណ្ណឹងបាទតោះយើងបាទឥឡូវថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានប្រភេទ A7 2015បាទខ្ញុំបានដាក់លេខរៀងទេខ្ញុំដាក់បាទ A7 2015បងមកតម្លៃស្អាតតែម្ដងបងក្រេត A បងណាបាទក្រេត A តែ2គ្រឿងទេបាទ G6 ក៏មានដែរបងមកមិនទាន់បានទេបងចាំមើលផ្សេងផ្សេងសិនអូខេបាទអរគុណចាស់បាទអញ្ចឹង2គ្រឿងបាទតម្លៃល្អហើយក្រេត Aបាទខ្ញុំថាស្អាតគឺស្អាតហើយបងអានេះស្អាតតែម្ដងខ្ញុំទិញមកបានស្អាត A715 បាទអញ្ចឹងបងណាត្រូវការជួយទម្លាក់លេខបាទជួយទម្លាក់លេខតែធានា S10 5G ក៏មានដែរចាំតិចបងខ្ញុំសូមដូរបានផ្ញើទៅហើយជួដូរអាដាក់ SIM ឲ្យផងអូខេ
bà mà hoặc bạn lựa tới bong công ty mau mà công ty mau chia sẻ và xe rồi hai môn ca mong môn ca mang được tu hai tay là xa mà dạ ca khỏi ní cứ khi nhau mà bên riêng và to của tôi là hột mà bà cứ mình toàn mà đọc lại trình đấy không à bà đọc lại à Facebook nó xe nữa à bọc nó xe nữa à à không khổ xa nó xe nữa à à tùm lay cho môi mê mê xe nữa à mê và không cho bạn luôn còn xe nữa chứ ba mẹn tên em đâu mà xe xe mẹn tên em đâu bọn ôn mơ mơ tầm một mòn nhóm mà đang là một lần sợ hay và một lần sợ hình trang chui tịch máu hai ngày nó cứ mình ban thì có bọc vài tế còn tha tròn ban tầm lại đó cứ đã lo chút mà chi sạch cầm miền này khi ông bạn này xin điệp hai bà khôn chán bà tên cục tiền của bôn tiền con hai tại nơi tại xe bà ô khôn chán bà khôn chán chắc nhóm của mua ở xe nhóm nói khó bổng nón thế bạn chắc nhóm được xây ê bổng bơ bà bì bòn đọc pram ê bổng bơ đọc pram ní bông xa tèm đón cửa đẹp ê bổng ba cửa đẹp ê bông nè bà iPad bòn lên game mà bán thì ôn bà bà bán thò mặt đá lên lên game bán tay bà thang game thông bập chiên bán thế bà to tại e thu mà e bòn bán phong cầm thang mini bòn bà nốt FI cầm miên này mà xe đôi thấy file e miên thế ổn bà tật lái tài pi XS mẹ có miền này mà thằng ngay ní cứ nhóm đã tầm lấy lõ chú này mình than là lấy lõ cứ lấy lõ khó ăn là thằng nông po mà đôi chìa bằng BB xin nên nắng chui xe mà bà cải cha BC xin ô chú một đó là bà bằng lên mà làm bồ lên chui xe đi mà bà to lực tì muôi bà lực tì muôi bà to dừng mà lực tì muôi hai bà phẩm phơ lời dù ấy bà x học buôn của miền ấy phẩm phơ lời chiếc ơ xong thổ buôn rồi mà phây buôn rồi xam bò tu sắp a sô và bị bong tại chai cái đai bong ở đây tê mò chằm giấy như thế ở hướng nâng bà chi xích cần chọc của miền ấy bằng lược tí pi bà to bà lược tí pi cái đất ê bong hà sắp bằng bấy ê pram và pi bong ê bằng phơ pi bong đọc pram bà ta dương bỏ bà bay ở toàn miền đấy bà ở hỏi x ở miền đấy bỏ mình học 4 pi hà bỏ môi bỏ skin iPad one môi sồm xe môi ơi bỏ bốn này nhỏ miền lụa skin lụa sồm tê mà bữa sân nhìn nhóm miết nhóm ao vậy bà xs max pi hà bỏ môi ngay đi lụa tập bỏ môi ở hà đi bà ở lâu mà toàn miền chùm nạt ca na chui tinh đi bà lâu xôm lên bà xôm xôm đại chi sách nhìn tích bong bà đại chi sách chun bà chi sách nhìn nơi xa xa thế bong nè bà xa ta thế bà khi nhóm bà miên bà khi nhóm tật đọc thế hai ô ok ọc hôn bà bong khi nhóm miên buôn kriêng bà lụa chun tật lai lọ bà lụa học sập pram tật la bà chi sách e pram tật pram ê pram là bỏ mũi mà ê pram là mũi tay ngay đi thở từ lụa mà lụa ở đây ở đây ở lụa ít o miền buồn ở xem nốt đọc plus ở hai bong người cho ở linh vi sai thấp miền bà pi rồi mà pay pram sở về tôi của miền này ba anh chăng chi sách bong là chi sách ni sạt đó mình bật bi sơ bong mà sạt bà học sập pram là la bà học sập pram là chi sách bong nôn bảy về mà nôn bốn về mà đọc pi miền bay ở sang bay ở sai ba bổng muốn nói ấy chui xe bà đôi chi bong pro bà pro bit kx chui xe phong bong clang chui xe bong long keo bà chui xe phong sụp ha bà hay nâng bong nè nâng sim smile điên bà sụp lơ học sụp buôn bong phía chui xe mà bà solo bà ọc con ôn mà chui tinh hay chui xe bà sụp chiết hình mà xe iPhone phong bà hay nâng kim kho bằng chui xe và chim kim kha bà sụp tốt ăn chua khó ba hay nâng bòn rẻ bà chui xe phong xả mát nên còn chui xe này mà kìm liên còn chui xe này bằng nick mà đi đi đã xe mùi màu và cho dừng lụa oi trâm tay học sập ram đây bàn tay về chạy chú nạc xa ad a bà xịt lơ học buôn mùi đã khai thì do ok bà tỏ bọc mai do mùi ok chẳng mê nè tên môi hai bong ọc con mà tay nó sẽ ăn thế bong bong không khinh kết bật tạp bi chẳng mẹ bi ê bà nơi sẽ ăn mà khi nhóm thang sẽ ăn thì sẽ ăn thế bong bà ok ọc con bà mini for miên Monica chả mơ đô mini for chun á bà đô mini for chun smile mà có mọi vài for chớn hay chẳng nhà lôi thai mọi mà bà lược tí pi
บ่าเลือกที่ปีให้บองโปรบ่าบองโปรบองใส่บ่าประตอไปเลือกที่ปีมาบ่าขยมเตยให้บ่าเลือกที่ใบบ่าเลือกที่ใบเอ็มเปอร์ดับแผลมเยอะดับมาบองบองอ่ะบองเพ่งเนี่ยสกัดบองสกัดคือกระเด็นเอแต่ต้องบองบ่าถึงเนื้อจูดบ่าไอโฟนซิกเอาให้เมื่อซิกเอมาสุดท้ายบ่าบองได้บ่าขยมเตยรู้ให้บ่าที่ประตูทุกแต่ขยมดูเยอะไอจีซิกเวงอัดไอเต้มาจูบจะสไนจำใหญ่ขึ้นเนี้ยบ่าเลือกที่ใบบ่าดับจุดพรำของเมียนเนี่ยบ่าดับจุดพรำของเมียนเนี่ยไอโย่อย่างนี้มาเจ้บ่าเล่นข้อขบูนให้โอเคบ่าวงแก้วก็ช่วยโย่มุ้ยบ่าเนื้อแต่มันตอนเมียนได้บ่าส้มปอดตะประบ้านบ้องบ้านบ่าซีเซ็ตเนื้อเสียมเรียบดักเล่นมาบ่าดักเล่นมาบ่าตัวตะประเนื้อเสียมเรียบโอเคบ่าซิกเพลสบ่าขยมดักให้ตัวโย่มุ้ยบ่าอัดไอเต้บ้องบ้านบ่าเลือกที่ใบให้บ่าเมียนปีเนี่ยบ้องช่วยดักเล่นให้บาบองเซ่เนี่ยแล้วมาเคให้บาแต่ซามาเคให้บางขยมจับนามปัจเจจูนบางขยมปัจเจจูนฮะโดยเฉพาะบางไงนี่สำหรับบองบองในตรีการประเภทเกฮาร์ธานอชิเซ็ตมันดูกรีบานี่คือสำหรับสามปีกับมีอะไรบ้างนี่คือมาโดยมุ้ยบางมาโดยเนี่ยนี่คือไอโฟนเซ็ตเอบางเซ็ตเอนี่แต่มีกระเด็นเอแต่งออสตันดองมองบอลบางอย่างพวกเซ็ตเอนี่คือชอบจมมุ้ยนึงบางสำหรับออริจินอลจมมุ้ยนึงสแกนกระจายตายด้าสำหรับบองโอนในตรีการมาประเภทสิ่งอันนี้ตัวนี้จูนบองโอนนะทมอในการหล่อได้ให้จมพุกรรมระมุกนั่งกรรมระกร้อยตัวนี้ท่าหล่อให้นั่งตัวบ้านบ้านทำลายพิเศษมาพิฮังขยมแต้มดอกบ้านทำลายดอกดับใจพรำก็เมียนได้ไอเพ็กก็เมียนได้บ้านบองก็เดียวชีสิ่งเหมือนสู้กันมั้งบ้านบองโอนไปเจาะจูนมาเคให้สำหรับเลยเวลุยขยมเหมือนบ้านดักเสลี่ยจูนบองไอสามเต้ta cũng hỏi từ đại đại về bạn bong phôn đang ấy cứ lấy bia đang cứ lấy bọc thì lấy bia lưới mình đã pi sai thì bong bây giờ tranh bọc vì sao bà phò mi ok bong chẳng một phe sạch e ba iphone sạch e này cứ khi nhom mà phải đo bong là pi sai bà lấy sim riệp ở côn bong chui tên chi sạch bà to hàng chẳng là này cứ một phe bà sạch e ta sạch e khi nhom bị chạy chun thay phía trên cứ Poros Go còn bàn tay Poros Go ní sang tay mà rồi phía rồi sang cái đẹp E3 mà rồi mùi mà nó còn bảy pi rồi đọc mà bằng cô trong dối và xích S làm lại của màn tay đây bằng mà rồi mùi slow thế chụp ba ra mình mưa là mấy slow nhưng mưa chụp ba ra ba mà rồi mùi khi nhóm lụa ta mà rồi pram đã là tay còn bàn tay và chạy chun ha cái đẹp E bà con bon chui tính chẳng là chi chi sách ở hai bà ở hai học sập pram đã làm mà có chui vô to tại ở bà chẳng khi nhau bị chạy chun học mà rồi pram bà mà rồi pram đã làm bà chi sập vén ở hai ô chi sập vén là sao mà kêu bà mỏ nốt fe admin tế bon bà sách e của admin đây mà lướt tim mũi bon làm lúa chìm mũi nâng e on bon bà mỏ bon anh ấy sách e bon á bà tầm lại lũ ai trăm tay mà rồi pram thế bà lướt tim muối bà xuống đây bong ở con chán mà khay pi bà ở con chán chi sạch bong ôn ôn cho chi sạch mai ok ôn ở con đạn trăng mà ôn xuống cái chỗ bà lướt tim muối bong bà sạch bà lũ ai tầm mà rồi đập pram bàn tay bị chạy chú na mây làm đâu mà cái đấy bà x đôi cho x mẹ vô mà mưa sân màu ơi bà nội bẩm vậy nội cái đó ở trên hà đây bà chẳng một khe bay bà lược tim môi sát tam đâu mong như mọi mờ sát là bong bỏ miên á sát mền tên tam đâu hay dùng phô ca chụp đi buôn mà bà buôn đi cứ sát thì hay bộ bong mà cái chọn miên câu tên á cái chọn miên câu scan cái giá tay đa thmo xin rồi bỏ xin cái red a nhom tinh thay na bà thì sao ăn miên xích ăn miên là iphone xích luôn ở miền iPhone sẽ giúp bóng phôn mà scan cái giá tay đa easy touch mà đa mà em làm đó và ID cái hai ta touch ID đá hay là easy touch cái nào đấy mà giờ bỏ miệng ok cốn mà đi và đa là nó hay bóng tinh nhật bàn đấy mà rồi pram đấy cứ mình ban là mòn mà hay LLA đọc một mùi trí hay cái nhóm tình nia chun ha mùi rơi phía rồi cả đẹp ASA tạm đó ở miền lên sao thế mà tình nia chun thường mà cái này bong phôn là tua sơn và iPhone cứ ở kho thế mà cái này dùng lên iPhone sơn tại mà đổi phía rồi hai vi sam miết bong vi sam nhưng mà là vi sam plus lụa ai trâm tai và vi sam plus vừa bong do lụa ai trâm tai mà rồi pram đã là tê và hàng phôn là city mall iPhone 4 plus của miết iPhone 7 plus pi rồi đập pram
F bốn plus có miền này bạn lựa chun trong đây F bốn plus pi rồi học pram pi rồi chất pram bà bong xong cọ bà xịt F môi đại khai được rồi ok bong bong xong nang chui xe môi bà đại khai bà nôi bổng bốn lụa ai bổng án lụa ai đã bay đôi mà pay đây bong bà xa tèm đóng xong bánh plus miền xam pi bong bà xịt F bong ở lướng làng lượng tí pi hai bà lượng tí pi hai bà còn vô môi hai ở con cháu bán pi này ấy là sao bay điện bà bạn pin nè hai bà bạn lượt tp hai luôn ở city mall ok bong sát bà ở con chan quan đi ni bong sát na bong ơi bong bong ai vô tư mình khó thế hai khi nhóm tình yêu chun trâm trâu tiết bong nè bà ở con chan sách chất tập ram là bạn chân là sao mà pi đam thì bạn lượt tp học buồn miền đêm mẹ đọc ở môi chi bà hay năng sách chất tập ram là phòng bảy là học buốt lũ ai tập bay đôi chất tập là thế bà chẳng lượt thì bày xm mạc nhóm miên tại bò mà đế phòng mùi đôi ha sắp đà la bông pro bà phòng mùi ha bà pi ha phòng mùi học buốt phòng mùi rồi chất phòng mùi rồi ha tam xa tam xa bà miên tam bò mà lượt thì pi hỏi bà chẳng lượt thì pi hỏi tới lượt thì bày bà miên tập bằng năng đế bà take one, ok take one, come on, ok let's go, real still possible, oh ho, bà chân nơi so tay mặt đam thì tê bà nơi so tay mặt đam thì tê, oh hi, chân oh hi, bà và pro single chui xe iPhone mui, chui xe iPhone mui, sách anh đi lên lên iPhone đi cứ đôi thay mày bà, đôi thay mày đam đâu, bà sân chỉ câu, bà sân chỉ gặp bất, bà sân chỉ sắt cái lại ná, bong vô thì mòn tư mày ơi lôi đây bà. Đôi thmây bong mà đôi thmây bà đôi thmây bong bà ơi bong cái tay đấy mà này hay ở miền này lược tê bà chân nhom xôm đạn tầm lại lo bản tịch thằng anh cứ nhom xôm đạn tầm lại lo bản tịch đấy bà cứ mà đau nó cứ đạn lại lo tại mà phố ngày nãy cứ nhom mặt tròn lụa ấy chờ đấy bà nhom tròn lụa ta là bó nát để thử lụa đây là bó nát để ở lụa nhom tục giao thần bà vô mà đã lấy bông bà xịt em bông take one đã lôi đã lấy mau bà chỉ xịt học tập ram từ la bà tập em sơ sam pi miên tập em sơ sam pi chụp đi dây sam pi đi dây sam tập pi chi của bạn đi dây mà rồi mà pay mà mày bà qua miếng cá lê cá muối ok bà chân bông anh đi từ lại lo bông na bà nhôm lụa chun e pram pi pon là đập ram pi e pram đập ram pi ní cứ đem bay sam tập pi chi thay xóa thơm hoa thay xí ca phía tật mà xa tèm đó bà còn lấy pin nè đó bà hay nâng phòng bấy bà phòng bấy phía bây đôi chất bong bà hay nâng đọc chất pram bong tờ lại bây đôi chất bây đôi chất bây đôi cây bà hay nâng ếch ếch miên bong miên pi ha phòng mùi ha thử bến phía hoặc miên tê bà chân thử bến phía ấy chi thử bến hoặc miên tê bong chi thử bến xong mà đá miên chi thử bến xong mà đá miên chi thử bến phía tê ban chân e phèm tầm pơ lụa ơi tại chất tập ram là la có bàn tay ở một đây nó cứ kẹt e hơi kẹt đôi đôi thằng ngay và e phèm tầm pơ nó cứ mình miên nhẹ na ở thời ca đấy bàn tay cứ nhẹ đôi chán và ở con chan lại khai và chui đã lên em mũi bông đẹp tông đấy mà lướt tp bong à nhom lên mũi bong mà ở con chan ba lướt tp hơi ê phèm tầm bơ mà nhóm bình nhạc tích bàm tòa mà nhóm đạ sử vén phía xam pi tờ lại thao tầm đâu bà lương tì pi bông bà anh chân tờ thế nào bông lương tì bầy bà ê phèm tầm bơ mình ạ tờ tế thay si rèm bây xam pi ê krong sát hơi cửa đẹp ê bà nhóm ai bông mơ bà sát tầm đó sát bông mai cấp mong á mai cấp bà lấy về lối miền đập pi đấy bây giờ tranh bao chuyện khơi khôi lấy xôn chất vào mũi cái đấy buồn bảy bảy đo bà chi xây cần chọc ôn chất tập ram tờ la bà khai nít nhom miền ở sự vẹn phơ mà sam sập pi chi sự vẹn phơ sam sập pi chi nít cứ đo chun bong phơ ôn là trầm tư tầm đó hơi miền ca pra bà lo mền tên hơi chìm xét cứ miền ca thì nít chun bong tầm tới sầm rạp bong này tơi ca bà phổ phim một đề nít cứ lụa chun tầm lại pi xe bà khai nít cơ bản plus sam pi po không ai bong mà sát mền tên em đó tận nia chun sam sập pi chi bong mà sam sập pi chi po không ai ở lỗ ở kềm bà mà không ai kềm bong cho nơi grade a bong mà cho nơi grade a và xo của miền này bà chi xịt ban từ tu hay ban từ bong ở con trang giờ s xịt môi và ô iphone xịt e ở con trang bong bà chân lương ti pi hai bong na bà chân mà đổi môi chân mà đổi pi bà mà đổi pi giờ chỉ play cả
300 ปีนี่คือ7 plus 32เนี่ยតែទិញ7 plus 32ជុំនេះគឺអត់ខាតទេអត់ខាតទេអត់ខាតទេតម្លៃល្អតម្លៃល្អមែនទេ7 plus 32ពណ៌ខ្មៅទាំងសបកស៊ីនទាំងអេក្រង់ស៊ីនថ្មកាន់ scan កញ្ញៅដៃដា easy touch ណាម៉ាសិនតានាមិនជួសជុលទេហើយមកទឹកសុខគេមកទឹកសុខគេ 100% បាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមាន4គ្រឿងបាទសម្រាប់102នេះហើយចំពោះម៉ូដែលនេះគឺធានាបងប្អូនថាល្អមែនទែនហើយអ្នកដែលទិញហើយកុំអន់ចិត្តណាកុំអន់ចិត្តអីសោះដោយសារថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រម៉ូសិនតែ4គ្រឿងទេបាទចំពោះ7 plus 32G បាទអរគុណច្រើនបាទស្អាតស្អាតបងធានាជូនបើអា A517 មិញគឺស្អាតតែម្ដងឥឡូវ102ថ្ងៃនេះអ្នកដែលទៅអ្នកអត់ចូលមើលគឺខកបំណងហើយខ្ញុំនិយាយអ្នកដែលមិនទិញក៏ស្ដាយក្រោយដែរថ្ងៃនេះខ្ញុំលក់តតែអស់ចំលោកយកមួយបាត់អើយលបងថ្ងៃនេះល្អមែនទេថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃលៀបថ្ងៃជ័យថ្ងៃសេរីសួស្តីបងប្អូនបងណាបាន103លក់ឲ្យតែ245មិនដែរមានទេបោះដុំ250លក់រាយអូយជួយមកឈួតចឹងអើយអញតែខ្យល់ងល់អើយមក K4 ហើយដាច់ខ្យល់ហើយលាក់វីយូហើយកុំទាន់អាទៅណាអើយឡប់មកវាដឹងមិនវាឈឺក្បាលចង់ឈាមច្មោះអើយបងហើយបងមកក៏ទាន់អាមក1 2 3សម្រាប់បានបានអ្នកយកប៉ុណ្ណឹងបាទឥឡូវខ្ញុំប្រកាសអ្នកបានបងណាខ្ញុំប្រកាសអ្នកបានគាត់ដាក់ឆ្លង102ដុល្លារ102ដុល្លារគាត់ទៅសេចឆ្លងបាទបានទៅលើ Mr. Type Peter 1បាទលបង Peter 1 V20 តើអាន comment ទេបងបន្តមកទៀតបានទៅលើបងសំអាតបាទសំអាត2បាទសំអាត2ហើយបានទៅលើភិរុនបាទ3ស្អាតចុយម៉ែស្អាតហើយបាទនេះបាទ3ហើយបានទៅលើ Widget SC មែន102អូនច្រឡំលេខហ្នឹងមែន102ណាកុំច្រឡំ7 plus មែន102ណា245តែលេខរៀង102អ្នកខ្លះដាក់103អ្នកខ្លះបាទសុភ័ក្រអូយបងអើយបងបាទសុភ័ក្រមួយទៀតយ៉ានីមួយទៀតបាទសន្តិភាពមួយទៀតសូវៀតហេងមួយទៀតបាទហើយនឹងបងកូជីកូនល្អមួយទៀតដារិតមួយទៀតបាទបងកូកូមួយទៀតអត់ប្រអប់ឲ្យមានមកទឹកហើយនឹងបងសម្បូរមួយទៀតបាទចាន់ឌីមួយទៀតប្រូស្កាយមួយទៀតអស់ហើយតាមប្រូស្កាយអញ្ចឹងបានប៉ុណ្ណាយកប៉ុណ្ណឹងស្អែកបងប្អូនតាក់តងទៅបាទអញ្ចឹងទៅលេខបន្តបាទសម្រាប់ថ្ងៃនេះបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំលក់ជូនឲ្យធូធូថ្លៃបងប្អូនទិញបានគឺល្អមែនទែនបាទនេះគឺខ្ញុំប្រភេទ RG ស្ដាងទូចស្ទីមស្អាតថ្លៃថ្នូបាទអើយបងមូនីរត់វ៉ាន់អើយដឹងបានអត់ទេបងឯងខ្ញុំប្រកាសហើយហើយបាទតម្លៃល្អបងម៉ូដែលនេះគឺលក់ឲ្យត្រឹមតែបាទលក់ត្រឹមតែប្រមាណបងម៉ូដែលនេះបាទលក់ឲ្យតែ33ដុល្លារទេស្ដាងទូចស្អាតមែនទេបាទប្រភេទ RG RGX screen ស្ដាងថ្លៃថ្នូអីវ៉ាន់លក់ក៏អីដែរបាទជូនពរឲ្យលក់ដាច់រហូតអរគុណច្រើនបងបាទលើកទី2បាទសូមអធិស្ឋានបងបងដែលមិនបានខមមិនអត់អាចបានខមមិន10.5 បង410បាទ RG មិញហ្នឹងលក់ឲ្យតែ33ទេបាទ33ប្រភេទ RG ស្ដាងទូច RG H screen ស្ដាង RAM 2 16G ម៉ូដែលនេះទូចថ្លៃថ្នូរល្អស្ដាងល្អជាង Nokia ប្រើខ្លាំងបាទ 10.5 390ហើយនឹង405ដុល្លារ7ទូចចាំថ្ងៃ17បាទ7ទូចចាញ់ហើយបន្តពីនឹងបាទគឺ104បាទ X លួយ420ហើយនឹង Note 8 210បាទបានមួយដែរអូខេឃើញចុះបាទលើកទី2ហើយបាទលាក់ comment ឲ្យមិញ K4 លបឥឡូវទៅអញ្ចឹងអស់បាទទៅឲ្យបងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនដូចជាមីស្ទ័របាទបងជួយសែអន្តិចបាទវ៉ានីបាទជួយសែអន្តិចមកបាទខ្ញុំទិញទូរស័ព្ទចាស់ដងឲ្យបងវ៉ានីជួយសែឲ្យបងប្អូនមកឲ្យបងថៃនឹងដាក់ឲ្យបាន10គ្រប់មកប្រូថៃនឹង
บาโบสนีนังบงนีจูเซียดีมอให้นังบงนีบาจูเซียบาเลือกตีใบบาสามใบจีบานบองบองบองกิมบองกิมจูเซียบานดับมาบานดับแต่ตัวบานตัวสามดีมวยสามใบเนี่ยได้ติงบองกิมเซียบานดับมาเฮ้ยบานเอาบางไอ้แต่ไหลรอสามใบมาใหญ่จังหมอมาให้นังเอ็กผมมวยเอ้ยมาเพย์ผมมวยสามสิบเอฟเลอร์อันเมียนเด็กเอฟเลอร์เมียนหกบุญใบเอ๋ยสามหกบุญตัวบานผมใบเลอร์ใบเอ๋ยชัดใบเอ๋ยไกดับจุดพรามเมียนบ้างมาดับจุดพรามกับเมียนได้บานจังใบฮะเอ้ยเลือดที่ใบบ้าบองกิมช่วยเสียบ้างโน้ตดับเพลบ้าไอแพดมาลอยแฮมเมียนตามาลอยฮอกบ้างมาลอยฮอกบ้างประเภทเนี่ยบ้างหมดได้นี่บ้าบองสวีนตาเกย์บ้างช่วยเสียนี่แอร์ทูบอกแอร์ทูอันงอปะได้วิวจ่อเตยวิ่งเออแต่จังบ้านนมใบกับเมียนนะบ้างบ้านนมใบในกับโบช่วยดัดเล็กมวยมาบ้างบ้าแคนดี้เสียไอโฟนฟองแคนดี้บางไงนี่คือมีไอโฟนสวนบางโฟนอ่ะปัจเจกจูนติดนี่คือที่สวนสามปีบางสวนสามปีนี่คือมันทำอะไรพี่ด้วยเด็กก็มันตายด้วยกระเด็ดเอแต่ท้ายบางสั้นกระเด็ดเอกันจับมันทุบโค้ดอุปเลอร์คือลื้อชุบมะกล้ามระทางคล้อยคลั่งชุบมะลื้อกบไม่ตั้งอุปเลอร์ตั้งเสลงทางคล้องจุบปูไม่สลบลื้อมันชุบมะให้หนึ่งสแกนกระจายได้หนึ่งมีนอีสีไทยบางโฟนอ่ะอีเออลำอีสีไทยTag ID easy tag vậy đó miễn là tag ID là ó hay ekran original mà pon phía đời ba hay tầm ra mà một đèn ấy cứ mà xin bom on từ nia chun thả original mà original làm đâu ba chăng tầm ra bom on tới ca và phết iPhone của ven mà nơi lệ riêng tim rồi buồn ấy nhom lụa chun ơi pì xe ba hay ekran có admin chọn sport chọn ấy đá cứ là ó chạy làm đâu mà là ó chạy trong bom on ai chưa được ba iPhone của ven đi bànbà chui đập chụp ram ở miền tây xe mac sửa bánh phở ở nơi ohio ở ấy mà nôn bảy pì đập xe đập pì cái đó bay ra chui chui xe anh tiếc với thế à ồn chui xe tiếc đang lang hòn ba sửa bánh phở do muối đã lây bà to hay nô đập phở bà nơi sạt bà to chắc anh đi sửa bánh nhôm lu oi thu lại thế hai cái chia và lật tập hòn đại cái hai thang cầm nọt ra bị phục lô đây bông phô mà cầm nọt ra bị phục lô nhưng mà cứ là ổ ra hơi khăn ba thầm đọc bông phô này trời ca bông phô mà cứ tình yêu chung mùi rơi phía rơi sát hơi miên ca tình yêu chung râm trời ba chân bông phô này chong man mà sụp vén là mình đã lấy là ổ lụ oi thu đấy bạn ngày này cứ đo chung bị xe tàm đó ba iPad mà đòi học đã lấy con mùi mà ba con chán bông bà bông chui dùng iPad mùi này iPad ok note 4 năm đấy bà đã note 7 năm đấy bà anh chăng tới hai bà nè mà rồi buồn ba rồi buồn lấy lang mà khe bên hai bà ôi sợ bãi chết à bà ở con mong pro mình trên ở con chan chú xe bà anh chăng tới tiết hai bông mà rồi pram bà mà rồi pram nít nhóm lụa ai tái mà rồi bà mà bông mà rồi học sập bà man sạp mư lấy bà man bông bôn bà mà rồi học sập học sắp làm bầy và cứ lịch hồng xuôi xâm rạp ông ôn chiêu tu sắp ní cứ xâm nàng nôm mộc tèm đâu xâm rạp nẹ đô xí cứ kho mà bà phiêu châu chán kho chán hơi luộc ở đây đây mà xâm rạp ông ôn thời ca mà chìm xe cứ phim này đi mà là toàn miền xoang xa miền ấy ai tinh màn bà cái tê ôi chán mên tên bà cái tê rồi bà cứ lung snai bà anh dây mà pay buôn màu tôi mà pay buôn màu bà bị vô mù lát ấy cứ tầm lại lò hai chóp chỉ môi nâng lên mà không xôi điện mà rơi học sập bẩm bầy ba bộ phên một đen thì cứ lò mình đây ba mong du du chui vô môi máu hay chui xe phong mà dù ra chui xe ai phong hay nâng xa ba nhà ni cái chui xe là bằng sắt ba original pi đôi đọc rồi là ok bọn pista ở con rắn và lướt tí pi lũ ai trăm tay mà rơi pram mà rơi học sắp bằng 7 giờ là ba ok bro ở con chân ba tình yêu chút bó à bông dơ lên mùi ní cứ kể đẹp ê hơi mùi rơi phía rơi đôi thông mây ba mà rơi phía rơi xe hơi ở con chân hàng đó city mall sửa vẹn lâm rồi phay mấy cái miền này ba ở con chân đọc cho pram miền đọc cho pram lụi bông thu lại đấy xe đọc bro ô ở con nằm nọ
Ba bằng tên mà chui xe ba lưu ai trâm tay mà rơi học sắp bằng bay là tế tục ven ba kê hai tháng tầm lấy bằng án tầm lấy mà rơi học bằng bay không xui không xui thì em sẽ xem phí ở hai bò mà đã lấy môi mà nè đăng play nè đang mình đăng ok mà đã mà bà lưu tí pi bằng lưu tí pi vi xem sắp lơ anh tính là mình nè ừ cho bà đời lớp tí pi miễn chua chua đó ở đây bà chua chua cứ từ nhà chun bò bà bò mơ đăng tham mà sân đang chua chua đưa con mình chua chua con mà tay nhom tinh máu còn nhom check mơ đá tham sờ nóng mình sờ nóng bà mơ sờ nóng nhom phèp ra sờ nóng mơ mình sờ nóng nhom phèp ra mình sờ nóng hay ván miên panh ha còn nhom từ nhà chun này bà nhom mình men nơi mà sân đế bà nhom nơi mà sân còn nhom mình bà từ nhà chun này chẳng cứ sầm ra bà là tập hợp bà sân thì kê chua chua đưa con kê thơ mình là oi bóng cứ kê mình miên thần nia chun mong thế kê thần nia đã bay ngay đi ba thầm lạc bong tinh cần chọc ba đôi chiêng mà đôi chất thập ram lưu còn rồi pai vô trang sạng các sớm skin mà sát là o khlang lươn ba hơi mà sân kể đẹp ê cứ khi nhau miên thần nia chun mong trăm trời chăng bong bạch và đón tha còn thần nia ban chú hạt ấy ban nên chăng cứ ban đi tham mà sân cứ thần nia ai là o bữa là o có hiên thần nia chú này là tập hòa mình còn được hiệu ba con trang chăng mang đập pin nhẹ đấy bong pro vô khám ai ok bà lực tí pi hơi chẳng nhầm đại bong bà lực tí bảy ở hơi ô hô bà là pi cường tê ở con bằng men chui xe bàn đọc mà phê máu bà bởi bàn chui chiêu hơi xô mà khám ai sẵn bong bánh giấy thật xa tê kẹt đẹp ê hơi kẹt đẹp ê đừng ở hơi miên ấy tham mình xa tiết bờ nơi thông mây đừng ở hơi nâng bà nơi thông mây đừng ở hơi nâng bà miên ấy tiết bà hơi chăm bà môi bần to ok bong bà xa tên đó đọc cho pram của miền này thầm là bong thời cá vậy là pi ham và môi ăn miền thế ôi mà đọc pi cái đục con chán bà mai bong mai ok mà nó lo chui xe mà hiệp cho mọi ba hành chắc là nhôm đạn lên và to thầm là bong chồng cái chỗ trở nhẹ ra được ba mà nè bây giờ mày nè ban chân tay một to thầm lặp ngay nấy cứ nhông miên là một hết iPhone 6 lần ba iPhone 6 lần nấy cứ ôn miên là po không ai so tài đó mà chop chỉ môi nâng mà xin lõ lươn khang ban chân mà sân nấy nhông đạm mà đợi của môi chun nôn bấy cái miên chi sửa vén mà đợi hóc bo mà chi sửa vén mà đợi hóc ba ấy bây giờ miên tê bo là lệch xác ở lụa tê kha chà na xmx pi ha vào môi ha đi bo XMXP2 và môi ha A thu sim bong học sợ buồn chi bay ở pi đôi sam sắp được là bà pi đôi sam bong mà tỏ sợ bên rose gold ok cắt lấy cọp mới tiếp sợ bên rose gold bà ọc con chan chẳng tỏ lấy lụ ơi bởi màn bà mà đen đi cứ đọc ở môi chi bong mà nhà lệ riêng đi mà em rồi pram chẳng khi nhóm đạm rồi bởi môi chun bà em rồi bởi môi ni mịp hiếp tôi xem không mịp hiếp mà em rồi bởi môi ba mỗi một mũi lũ ai ta mà đợi đập ram thì là đây bông em muốn play cái đấy ep đây học ram x cầm biên hai bông x original full set buôn rồi ha thoa mà đam buôn rồi sam bông thoa mà đam buôn rồi sam ba lũ ai ta mà đợi đập ram thì là đây ô ví dụ cho thiệt hai say ha bà chui xe đi mà on the van ha pram iPhone bấm vay via liên ngô tech vay đồ cho x bàn ăn iPhone vay bốn sao cho nó ăn ngày nó không bấm mẫu sơn ba iPhone vay ngày nó nhầm lụa thu thái chun mà thầm lặng bong thời cả bà lương tp bong cho mà mơ sân xuân vậy kia bà ở vi chui tinh đồ sạp bong phong ôn cũng chưa tới hướng phó về mà chui tinh đồ sạp bong lương tp bà bao pram kia bao luôn kia hai hai anh kia khỏi chặt tiết nè pro sa va ni bà lực tí pi hai bong nà mà rồi pram muoi six plus năm pram muoi chi ba six plus năm pram muoi chi bong cứ từ tua ban đầm lại lo tại sao một đề ní cứ promotion bị xét cứ ba đọc pram muoi chi ba min scan cái giải đáy ekran xin rồi bộ xin camera chụp quá camera còn một selfie lo up lơ lư chẳng crom chẳng lư tại nhà chun làm đâu mà lướt đi bay hơi bà mồi bà con chan s bảy cao chiêng a six plus nhom vô mũi đã lấy mà bông
ê thịt lơ lục phu mà rồi đập ram là lá đây mà vô môi đã lên mà rồi vừa môi đã lên bà chăng tư hai vong mà rồi bàn ọt ọt bàn đi bóng ơi ê xam sập ọt miên đi bàn lước tị bay hay ok bà bong nhầm cọ thịt lơ mùi ok ôn bà tục chun ôn mùi nè tục chun ngọt ok cọ tục ơi bà đọc cho pram pi ha vừa môi lụ ơi bay ở cao bay rồi cao buôn rồi pram mà mơ sân tam đầm lại và xích lơ học sợ buôn mà rời sai pram ít học buôn buôn rồi đọc e on thử vẹn pi pon đọc vào môi ăn miên on thử vẹn đọc vào môi học pram bà bổng vông chui chiêu vong ít do cả đẹp e buôn rồi ha và chui pram nơi thị tìm mò ăn tắc bà ở toàn mình lôi tê bà sài nam rồi vào môi và lơ tì bay ấy bông mà cái đẹp e mà nhưng mà chạy chun tích nát bông nát bông mơ ít răng vi mà tần nia chun thao original high scan cái giải đại tần nia chun thạnh đá hai chụp phụ ekran mà rồi phía đối hai thơm mò can camera chụp ba mà sân từ tour ban cả đẹp e mà bờ aster thì tích thần nóng xin tầm đạp ông bảo này trai ca bảo phết iPhone 6 lớn ní cứ đầm lại lọ chun làm nó nhóm cho bày đam sẽ ai ô ở đây bong bong đi nè lụ tầm ở đam đây bong ơi xong mà chia sài bà bong đi nè cọt lên bong đi nè môi mày mang cho cha mày cọt mà lược tì pi hai bong mà lược tì pi hai chẳng lược tì bay ở con tràn bà bong đi na còn vô hóng hay nó bằng vi nó còn chui vô đài chắc sạch lắc cứ o hói bà chắc ngay đi cứ nhôm mà xô mà đặt đầm lại chún bà cứ đầm lại đọc hết bà dụng ní cứ ban thật ra ọt bà phật dụng năng bà phật sư đi đài bọn ếch sạch o hói bọn mà dụng ní cứ lộ mình tên nô bằng 7 pi rồi đó bà nô bằng 7 pi rồi xs mạch cứ nhôm miên là pi ha bằng môi pi ha bằng môi lưu ai bằng môi ở ha học buôn lưu ai bằng môi ở xa bà mò lụa trâm tay sam sập pram đà la tê bà phết ơ chí ni bà ơ chí ni sam sập pram đà la ơ bông xì hà nơi bô sát vô ấy kê đại chân là thở ôn bà chui đại thẩm thở đi bông đi nào ok cắt lê còm sát điên đi nà xôn cái pram hà bà bơ chất bà buôn chất bà buôn mà lược tì pi hơi sam pram mà trời ca bà lược tì bay mà lược tì bay mà ok lực tí bay và trời ơi và lực tí bay và dụng đi ban phật ra ớt bông ớt tê ban phật tê ban phật tê bông ba thằng ngày đi cái nhóm lụa p và đọc plơ ba p đọc plơ này cứ lụa trâm tay mà rồi đờ lá đi ba p đọc plơ cái nhóm lụa tay mà rồi đờ lá đi bông mà thời ca đã lấy p đọc plơ mà rồi đờ lá p mà muốn plơ ba chúng tôi p mà muốn plơ mà rồi đờ lá bong nhóm ban ớt sạch ớt rồi gồm ban ôn ban con nhóm khăn nhóm bị nhóm bay bồn đòn hai nhóm tự sân ra nâng con ôi xe chở ấn mẹ mà tinh mau qua lấy chở sân ra mới có mấy tinh ở phía tư nhóm nơi bị tui dùm tiêm mai nhóm lăng một man sập khướng à lụa tích ti chai ớt mà cô mà lương ti bay ấy bông à lương ti mui mà rơi đông vào mui mà rơi rồi là đọc cho pram pi ha phẩm môi phải bong hai miền sim wifi buôn rồi pram đà lá bay rồi cài miền sơ miền sàn đã lê tư mình đã khơi tẹt tơ mà sợ rồi sam pram ok sam pư ơi bài đã mơ mơ mày có kia kho tư mà chăng lực tim môi hai ai chiêng lan cho ấy cái chiêng lan nè cọn cọn đi món mũi kia phi nhẹ chẳng pi sao nè ba to thẹo ví dụ lời bao mà lớn ti pi ba mò to và lớn ti pi hai ba nôn bảy cái đẹp e nhầm đã oi ba nhầm đã oi món ngày nắng ba to lớn ti bay on pm bốn plus bao mình pm bốn em mà đòi giờ la nữa pm bốn plus đuổi hàng ba nôn bảy mà bong à nôn bảy mà bong iPhone bảy rồi đã iPhone bảy mà đã nôn bảy một cái sân bóng cái hòn nôn bảy chờ ba học bảy chi sách cầm miên này bong đã lên đằng đấy pay bốn plus do mua nó sao mà đá mười mấy đó off một ba nó do mà đá nó off một mà lúa ai trong tay mà đợi giờ là đi ba con phiêu chẳng mấy đai bong mấy cái thau là bỏ thau miên bảy bà là bỏ thao miền bay tới buồn
bó thao tí mùi cứ kì lụa mình cho chùm nánh bóng là bó thao tí bì cost down ba nay tha bà là tập hiếp bà là tập hóa cứ thay đám mà cứ vô chùm nánh tích vô mò thu thay lụa chùm nánh tích cost tí bây cứ bà nó chun ca thở nề dù đòi xa bà là tập hóa kì mên côn tập hiếp và cost tí bốn cứ bong tự tu bàn nơi và cả đầu tháng nâng cái hai tháng ca chạy đồng lệ đi cò ca xẻ mà chỉ nói tí buồn ấy cứ khi nhóm chọn mai mình tên ở chúng các khi nhóm đó chun bong từ lại ó hai bong chui xe và to chẳng nhẹ lại xe và to ban từ khải chẳng câu đai nhóm cứ nhẹ mà phải bay khai mà phải buôn khai đứng tê và khi nhóm chọn mai nhẹ khai thầm lặng nhẹ cứ con mà tinh luôn con mình qua cái lạnh tinh đi và tay nhạc hai khác có đặt đăng thật tinh này nè chắc mà nhóm đặt nằm lại lọ nó cứ chọn ai bong man xe này ngay mà vừa là tập hoa kia ăn kia ở tình yêu vui cái tình yêu ai bong tập bay thằng ấy đi nhạc khang một phát cái hiện tình yêu mà tất nhóm tình yêu mà khai tùm lại nhóm lọ tì môi cơ nập hiệp tình nên dương vô mơ thay đam lọ chuyện gì tì pi dương ca lụt đô dương mình chi trên anh chờ tì bay cái dương miên ca tình yêu đang miên tùm nục chất tùm lạp ai nhóm miên tùm nục chất cũng ai thật thao ở tình yêu thao tình yêu ấy mà khai tiết tí buôn cứ đo chia cả đô làm sao lấy chai đùm lệp xem xét nâng ai bóng chui xe à tí buôn ấy hay cứ cầm nật mạnh ở thịt bà áo con chán mà anh dễ lên mùi tiết ấy cũng ai cặp xua tha mấy cặp thao trên ghê đôi bà ôn mua cặp tinh ếch em mẹ khi ông dụng mấy nhé bà ơ phật mấy nhé cặp xua tha bóng pi ha một mùi nâng men ớt xin ớt sổ bó ếch răng mà xin tua khi ông dễ vẹp quạt đôi bằng ai máy nữa bà hay xua qua con mà tinh ăn con mà chăm ta bị mong vậy pi ha và môi xe mẹ và môi ha đi bò bà và môi ha đi đừng ấy cái mình tinh bóng mà dương tầm lại lỗ bà cái tinh đây và môi đôi ha đi bà và môi ha bà nôn muốn bây giờ sáng bây giờ sáng ai phải cầm miên đấy bạn chẳng bong mạch ngó lên hay tìm muối cứ bong thật cái thang cả lại nhóm shop nhóm chúa mà khá đã pi đôi đi pi shop nó buôn rồi là bột cả lực nhóm thu lại để phía trở nhóm like luôn ai nữa nhóm sơ miên trần này cost mà này nhưng chắc nhóm ai trần này tịch bạn xâm rạp hàng xem xếng đôi chứ cái chúa mà bọn chiếm pi bọn hàng thu sập bột cả lực kê làng chi sáng con kia đời điến bói bố á nè đại pram nâng ạ à, bạn ấy thả mấy ha sấp bông ha sấp bạn kia vô xích ác hạng xinh kì lụa mỏi sai mỏi ha mạnh tích lụa ta mỏi phẹm bà bông thật kết mươi chỉ nói lang vinh nhóm ọt trong bọ sài tràn đi bà còn là tha nhẹ chui bà chui xua gọt tịnh bà con chan chân ạ bạn ăn cảm ơn đi bà xích ác lơ bà lỡ khi nhóm ô cái nhà anh khu su bà hàng chân chân ở đang hướng bà lỡ mò tới điện hơi bà ngay ni nhóm tật lẹ làm lại ở GGC điện hơi ở GGC ngay ni nhóm lo tập pi kriêng đi bà pi kriêng xem sắp bà man xem sắp bà man bông ở GGC nhóm miên pi kriêng chút tật lại lỡ mẹn tên đúng không nhạc đại tính cứ sát mong mà ba em phòng bảy miên bong em phòng bảy nô phòng bảy miên em bảy plus pi rồi đáp em phòng bảy rồi chất nô phòng bảy pi rồi đáp là em mac pi ha phòng môi rồi pi ha phòng môi ha hóc buôn phòng môi sáng nô phòng buôn lu ơi tập bay rồi mà pay bay rồi sáng ba nô phòng bảy pi rồi đáp em mac hóc buôn bong vô em mac hóc buôn buôn rồi phòng môi rồi hóc credit a bộ bông như XMXP ha và mui rồi ha bà ấy cắt đất vô mui này vô nhầm đắng bà bò mía phá ôn ạc miên đi bông P ha và mui ạc miên đi lước tí mui nốt vai mà đôi giờ la bà lượt tí pi xam sắp bay là chi si và ai xua chi si mình nhạc hiên lụa xam bay ấy rèm bay xam pi ọt miên đi lượt tí pi hai lượt tí bay
Và lớp thứ 7 sạch ác chú cho mùi. Và con rác là bạn chú ý con trô mạnh nhật tích và sang bấy là bọn tếp là vi và con tam bị đam mà lấy bọn bọn nhạc khác cặp xua lụ tù xăm hai dường gác còn mà to hai sáng xa nhôm cho là sao ấy. Nhôm đạo bọn pro style kia hồ xí kê mình lụa tù sạp tê bởi kê trần ánh kê mình trần ánh năng xã kê trần ánh tù sạp bằng ánh hơi tới cật dù cật chui tinh sáng xạ đây tại sao bê khá dương khoa bọn mình dương của bạn bà mà xích lơ nhóm phong ở đài lực tha tục ở nhóm môi đạch hai tại đại tần ông tới ở đây ôn bọn đằng ấy mà tì tì ê tì tì chụp lụa ai tì tì mà tinh ở ngay tì tì niệm sao mánh mà bật mánh mà tinh sao mánh tinh ở lớn mà tinh vậy bà ni lu ơi tờ lại mà tí tí ni bàn bàn thọt sơ phi mùi mạnh như tịch đá bà thọt mùi kia lĩnh bà lu ơi bà man bong mà rồi bà mùi rồi bà mùi ni pi đây đọc bà nô bà mấy kẹt ê đẹp ngon mà pi đây đọc tờ la bong pi đây đọc bong thầy ca bà đã lệch mà rồi mà mấy bà mà rồi bà mơ chăng bà mà rồi bà mơ pi đây đọc lịch ơi bà ơi bà bong tôi chia nhầm ơn á bong tâm xe ai ban đọc bạn ơi bà bong ti ti xe ai ban đọc ọt man đặt ơi đà râu mông bà chui xe bong đà râu xe ai ban đọc bà chúc so xe ai ban đọc chai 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 chúc so nôn bấy bia đọc phải bong ấy ná bà hay tếp đà râu đà ra chui xe ai ban đọc bạn chạy chun phua lu ọt trên anh đi ai lu ọt trên anh ọt xe tiết ơi chụp chai đây ấy nha bong phe ô môi sùm nọc mày môi sùm nọc ba ơm mà rơi bầm pơ ơi ngày nay nhôm xong chia sai má mà khe ok ba ngày nay nhôm mà chia sai thì sa sọc phe mình nằm nói pha đây bong phun mình nằm nói pha đây mình đâu bọn chưa ạ cài buôn còn mà tính tôi sao lại mạnh tính đây anh dậy lấy đi mà lục phu mình nẹ con rộp an nhóm mẹ tên em đâu còn anh sẽ lại nhảy nha khơi nhảy lụ đồ lọ khơi nhảy che chui kê anh che dục vô kê sẽ lại nhảy mẹ tên mà con mà tính nhóm châu chất đọc cái đứa này iPad phong à note của buôn phong à note adop phong adop e ở đừng gặp khai buôn đấy nè giấy thoáng á gặp hơi nem can áo vậy bạn đang gặp khai buôn trời mai mà tinh tôi sao bạn đang hướng là kê khai mà man phong ôi đó có lượt tôi sao đi không ở đừng đấy giấy thoáng ở đừng mà lượt tìm mũi em bảy đâm bảy miên mong mà rồi mà phải làm ba mơ khẳng rồi ba sẽ ok so bạn phải là có miên này bọn anh thì dù bạn anh bà xích ấy vô mùi tiết đất gọt lên bà mà bây giờ đọc chẳng hạn cho nó em bấy đọc bấy miên mỏi phay phải em miên khứa mỏi xa mà em không muốn là miên đế lương tim mùi ọt đang gọt sao ọt đang nạc gọt miên bón xạ đọc bà nâng à, có một nạp hiếp đây có thể lãnh lãnh dương có ta có châu chất lãnh dương mà có ta dương lụa đầu lọ có thằng tôi sao có chớn kệ ao có phong có kệ ao ấy phong có vấn đề còn đôi thằng còn lạnh mà lạnh ca anh vậy bao dương nhớ mà còn còn chọn cho anh phong mà còn cho hai còn cho những chuyện này hai bong pa cái nhóm chuyện mà tinh tôi sao tinh tự ấy tinh tục trao lắm không tinh căn cho căn lai căn cho căn lai mình phở không mà lướt ti bay ôi chào bà nôn bảy pia năm ở chập mà
bà vô khmai môi đạm bà khai cao giờ ok bằng lớp ti bay bà tự hai sử bánh chế bà lét bong tự bà sử bánh bây môi ok trời tự bóng vô ní ở đây đâu sử bánh phẩy thế là anh chất xa ba mấy à ô nóng mấy ạ số lê mấy vô sử bánh lớn mà vô y nà thế là anh và cho xm hai p hai của mùi anh vậy cho vậy là lẹp vô rồi ok mọi mùm p p mà hiện đại xm hai chú bạn ấy cứ xm và p hai của mùi ekran xin scan mục thẩm thử bọn nó mà scan mục thẩm thử scan đa là easy type số bộ ai cần ở câu tu ở miền cấp bậc là thằng ở sân nó mùi rồi phía rồi e thua ở học buôn ở miền tây bằng mà bà tục ai môi khai cao giờ ok ở khuôn mà lũ ai trâm tay bà pi ha và mùi ô này chân tụi mà xa em đó ông ca đây ba mà đợi bằng bậy pi ha và mùi bông mà pi ha và mùi mỏ đi bông mùi ha anh dậy lên đi bông anh dậy lên đi mỏ tại ca đạm không ở đây tục ai ôn tục ai bà mỏ lơi tim mùi bà xong đồ vinh xong đồ phong ở đây cho ôn bà lơi tim pi HMX ni bong à, cả chợ mình câu tế mà xin là o tàng o tàng thủ bọ tàng ai crank tàng một xin tình yêu mà xin nóng tàm đo hai lũ ai tâm tàm bầm mũi đôi hai sắp làm mà đôi bầm bầy nô bầm bầy do môi bốn tha ok còn bán còn nữa bán hai ôn bà lực tí pí bà đọc chất prime mà đoàn tiết iPad đọc chất prime bây đôi chất nặng bây đôi cài xâm rạp bong trong anh pi ha bầm mũi xa kẻ đẹp ế buôn rồi pram bà sạch lơ tùm lẹ lê tam na tới bong chạm sẽ ai chạm tùm lẹ lê ôn chạm tẹo tông mà bong bà lược tì bay hai bà lược tì bay hai ôi ngồi phi hàm vào mũi ta gật đuối tiết ra phi hàm vào mũi bà anh chẳng ngặt ngay nhưng nhóm xông lại iPhone 8 tì tăng nó xịt thêm mỏ bà iPhone 8 khi nhóm miên là phi cương mỏng bà cứ học sổ buồn chí nâng phi hàm vào mũi bà iPhone phòng vậy ní cứ học sổ buôn chi bằng lụa ai bong trâm tài pi đôi sai sao bật lá nâng ba mà rồi pi ha và mối lụa ai bong trâm tài pi đôi chất sao bật lá tê em mẹ quả mi ẩn miền tê nhưng mình đặt mà tê bóng pro bà lục phú cho em pa đông vậy lục phú mày ấy ngột nai môn mà đấy e sạch lớp mày ấy lục phú sim pi mày lướt tí pi hai số đây phần na nội bài xin pi từ lại mà anh rồi score ai cho ba mày và lớp tp giá của mạng ta pi rồi anh tích bong pi anh tích và lớp tp hai anh chẳng tự hai nát bà lớp tp bảy iPad Pro nó đi iPad Pro à học sơ buôn chi lụa tập bay rồi chất sập lá pi ha và mũi bay rồi cái năng buôn rồi pram là lá bỏ buôn rồi pram ba to là S7 bon na cho man S7 đã lì mà đã được chờ nè ai rồi bài ra mình rồi ba ấy thì bên lúc ơi ta cài sập ram rồi là đấy ba là nhôm nhôm hot mền tên làm đâu không bọn ba hả mẹ ba đi nhôm lụa ta cài sập ram rồi là đấy bọn là nhôm nhôm vừa ổn định nhá nhôm vừa bọn ổn định mà nhôm của bông đài pành hà trà chắc ngày ní cứ nhôm ở trong ban ở ban của mình bong phôn thì còn nhôm lại thì mỗi nhôm lại giờ trong ban chuyển nổ cho mẹ bay bọc lực mình càng nghe từ phong đang miên chuyển nổ đang bay tu tọt lôi tầm mồi tầm mề ba hai tí phí xong việc nhôm mình xây dựng ở thì mà nhôm
có ọt chán hay chụp xe mà nếu như ngồi tê chạy chẳng ọt bàn ăn cầm bàn tê xong phải tụ bóng phong ba cầm tay là ngay nếu như xong đã trở lại lọ chung tay một đoàn hay khi nhóm mặt bàn nít tê nhóm chập đàm tư vì năng tư hay cứ chọp ấy bàn chẳng xong bóng xong tụ bóng phong một đoàn thiệt nét bàn chẳng là nếu như luôn tạ cao sập tê bóng e sập bèn cao sập mỏ bóng nà thì ca đã lê hỏi nhóm luôn nà nay mình đoàn chụp đi mà cái sắp được là S và N trộn nhóm giấy ra cái đẹp A cứ cái đẹp A nhóm giấy ra xa cứ xa trăm ná và chân nhà đại dô bán cứ đang ở bịa đang chân này không ai khó sắp đầy ná S và N cứ cái đẹp A S và N cái sắp được là mỏ lưa lại ôi và chạp chia bài bài cái muốn hỏi ok và chân to mà tiết cứ ai dồi bà cứ chi thu bỏ bà chi thu ni cứ mình mẹn mà tất cứ xa đôi thơm mây tại xam sắp đà lạ đi xam sắp đà lạ tốt nôn bấy cái tờ bài phê môi ok bọn bàn ai thử bèn vì xam sắp lớp ở miền này mà ngày nó lụi anh đây làm đó bọn anh tình bàn vì trong nâng tay cứ chuyển đánh á chuyển đánh mẹn tên bà chuyển đánh á chi thu thơm mây mỏ mẹn kể đẹp ế thơm mây xem sắp đà là nhập bài nhà tập viện nhập bàn mơ của mình mơ ấy đế nà chê ấy chê thái ra đó viêm đà nàng coi lại đừng chư hơi ôi ơ ơ ơ hai thạ ơ to thế á tơ mũi chứ không phổ chê cái lát á nhóm xong tốt không ba anh chắc là đi ê xích lơ ní cứ thmây đàn đông không thmây đàn mà đâu cái đẹp ê thmây không F7 cái miếng này mà cái đất A thơm mây lụa tay bà lụa màn phải sập bay là cho chờ nó phải sập bay là bà phải sập bay là phải sập bay là lượt tí mùi phải sập bay là lượt tí phi nằm phải sập bay là và lượt tí bay ba thầm rạp một đề ní mà cứ bập hết ở xu sạch bạc xu sở bên mong xong tố bạc xu sở bên ní cứ lo bà ở mẹn tên thầm rạp bóng trời cá bạc nhóm miên pi cái đường nhóm lụa chun trâm tay hai sắp là lưu tí môi anh ní em rồi bạc lụa tầm ở phê pram lưu tí môi bà hai sắp là bà xu sở bên lưu tí pi em rời bài lớp tí pi bà chú sử vên lớp tí bầy hai sắp bà là nâng em rời bài mà phây pram là lớp tí bầy mà bài bầy này đất gọi lấy gọi phát nè gọi vô vòng đi hướng à, xôn học của mối gọi đó anh hai xôn học của mối hai pram mà bảo phô nhóm việc gọi có việc ngồi đây đây nhóm chất tu qua miền nào tới hứa chứ bông ông nhung bia hoạt việc ai các bạn tốt ha cho nhung lên lươn món các bạn mơ mục mơ khỏi ấy chứ bọn là tinh toan bản toan nhung đấy nhung đang là tư lươn món bà xong tốt không chê cả chê đó bà đi cứ đem pg sam sập pg scan cái giá đai bông x buôn rồi đập ram ta lấy môn nhung lụa hai pi khi nhung lụa hai sập pi để là bà ngay đi nhung lụa tay tại sai sập là đây sai sập là em rồi pan mấy nhom dây cái đẹp e em không nhom dây cái đẹp e hay à pin ní còn nhom dây cái đẹp e đây mà cái đẹp e thay mây sai ra một là đã toán đã nhom clear cháo không hay nhom miên thì vẫn plus pram kêu chế black lụa thau mệt tan đúng không e xích lơ mà rồi đập pram e xích lơ mà rồi đập pram lên tim mũi ê thích lơ mà rồi đập ram lơ tí pi ê thích lơ mà rồi đập ram lơ tí bay mà ma mà nè ai phê mà rồi học man ôn man ê thử bên ơ hai nằm mà đào mình đi mà lơ tí bay hai chắc ma mà đào đi mà hứa chơi mà họ đã bỏ nơi bán du trên nơi đua là sai thư cả cả phố sai từng ngơ bị phật hay từng mơ phê tình tôi đi bộc lực nhưng còn bán mơ phê này còn họ còn này
lộ đại phê gọn hot gọn chia sẻ ba nha tôi đi xem sập ram là tay nơi tôi mây sẽ ăn một chàng trai rồi hả xem sập là xem sập ram là anh đi có xem ram đây bà xem ram ấy thích là ok oh my god ông quân gian mong anh chui chiều chẳng ở hai bạn mà ấy thích là bạn ở hai bà sai sắp là bong thời ca bong ta đã lê cho mối lê riêng bạn man đã lê cho mối lê riêng ọt man ọt miên đấy mà tại đây thế ẩm mông nó có biết mở khăn anh trời ông ấy hưởng ấy đấy ông tên mà hello ông thấy rồi đấy là chọp like chứ ông chăm tầm tầm tê đầu máy bên chọp đó bạn lôi một đôi bọc lật trời mai đây là Sam Supreme The La Alpha Sam Supreme The La lương tí mùi Alpha sát mong Great A bong thumay mong thumay Great A bong thumay lương tí pi lương tí bầy chú sách sai sắp đà la lương tí mùi chú sách lương tí pi chú sách lương tí bay sai sắp đà la xem bay sang pi trời mà hạt tính điện chọc mà anh sai sắp đà la lương tí bay sai sắp đà la ba seven plus mà rồi mà pay mấy chi mà chạy chun tinh đi chạy black ba là xa hang phone mình chạy lụa à không ai gửi luôn đấy ba anh chăng nhóm anh đi nhóm xô mà hang chun mong phone nơi tầm lại bị xe chìm pool seven plus mà rồi pay mấy mũi đi ba mà rồi pay mấy ní cứ âm nhạc chạy chun thay ekran original mùi rơi phía rồi ba chìm pool tour mong phone thời từ tour qua chạy black cứ việc chạp chọn nơi sân nam đây ba việc chạp bật lại việc chạp sập việc chạp câu và phần tay ắt gặp vật thể còn là thay việc lại việc cầu tình tuổi bạn chẳng mà đợi mà pay bảy trăm lẻ mùi nick nhóm miên tài pram kêu thì bạn chụp phụ ekran mong phone mà cứ ori chỉ nó xin bạn ekran cứ mở pon phía đôi ori chỉ nó tạm đó ắt miên ekran giả chun thế bạn hay chụp phụ scan cái giải đáy cứ đa thôi mà là thế scan cái giải đáy đa chẳng chơi lẻ mà đợi mà pay bằng bảy nick để ra hang mang tích mình xây chia phân lụa à lô mà lụa ban đặc hưởng đi chắc ở sân ban lụa ấy giờ mày trâu mưa này mà mưa lỗ anh chắc ngày nắng lụa sẽ bán phơi hơi mê mưa mà chắc từ lấy lỗ mà rồi mà pay mà bảy chí không ai gần luôn và bon trời ca thứ hai nít nhom miên tái pram kêu chun đi bà hàng mê tại miên hà tập kêu mang tích miên tập héo mê mày đi đòn mê đấy bà tại ca lụa chanh à tại ca lôi bình to em đâu mà miên tại pram kêu đấy bon ôm mà chắc mình nhầm bình tích bà ấy từ ngày ní cứ mình miên ấy tâm ấy đấy mà cứ thử vẽ plan ní bong tận nia chun tha thăm mò lò lò nè hay cái răng có ăn miên cái hai ta câu đài cứ từ tua bán mà rồi phi rồi xong lắm nè đây chơi chất không ai được luôn anh chưa biết chưa break cái chơi tên tên nha nè bà chắc là thử vẽ plan mà rồi phải mày làm lại ô con thử phiếp thử nộp chất miên đang mang cái tên ấy ra thử vẽ lừa toàn xóm I'm not comment được không mê comment ô mê đấy ô mê comment ok mà I'm not bạn chẳng lương tí bay hai bằng nào bạn lương tí bay bạn not vậy nhưng mà rồi mê mà lương tí bay hai thì bạn plus mà rồi mà pay bảy chi bằng mười toàn bình dân bán đang đi với thì bạn plus rồi pay bảy bằng miền bay kia mua pram kia ekran original camera chứ ba internet lướt lo tiền pram ba tao ơi mà rồi bùm buôn ba mà rồi bùm buôn đi luôn của má nó bong chầm mớ ba miên tình nghĩa chun mà khai bằng nát cầm oi thai ấy tinh luộc thao ở tình nghĩa
à thế bong lụa căn là thao căn đây thần nia chúng ta bong bong này tinh chất tập bài tập nó cứ miên thần nia còn ha clay ấy, dư đi ba bữa nè tinh clay clay mà đôi pi đôi bay đôi cứ trở lại lo ba bữa nè chun ha mà đôi mà pay một bảy chi rồi bán plus ecran xin rồi bỏ xin camera lo chúng ba clang lươn cọp mịch ba lụa oi tai mà pi đôi ha sập ram trở lại đây mà đôi mà pay một bảy chi ô hô bong mua man mua hơi ba pi ha pram rồi phải bảy bông mỏ từ nhà lang đời sang nhưng mà sao chơi lụa chơi black chơi black à không ai luôn không ai ấy nó ơi chơi đây lỗi luôn bà man mui bà man được mùn mùn mui bà được sòng phe pi bà man được pi hơi nơi sau là pi nhẹ tiết bông mà nơi pi nhẹ tiết ok ban từ lơ thì ra môi tiết bong mà bong thì ra và ocon bong thì ra sát mền tên em đó hơi thầm ra ba một đề ni vẫn cứ tình yêu chun hả anh ba tình yêu chun hả là o mền tên mà thầm ra bong thời ca mà tình yêu thà là o mền tên bạn chẳng từ hai bong mà từ hai chẳng bay đám buôn đam mà ocon tràn đã chờ mẹ bong ơi miền đã buôn thèm khướng đi bà chân tay hai bọn á bà ekran mà đổi phía đôi xin thách ekran mô camera up lơ speaker lo lưu được ơ oh. Bà muốn tới tay hỏi chung bà hỏi trong nhà chú tình yêu mà đổi phía đôi bà chân tay hai chồng mà khó nào kết mới chọn chú ok mà sọc phiệp mình sẽ lo bóng người mình bàn còn bàn chân là dùm lạp bóng thời cá rồi chui đã lê hai máu rồi chụp nâng ai bong chui mưa đi mùi mưa máu chọp chẳng á bong chui mưa ai mùi mưa đạo kế khinh chẳng hãy hữu kế dạ hãy tám tầm lại lỗi nhiều chứ ngon lại ngoài mơ mơ ba to ở con tràn ôi mày nhận tích kê này ha kê hay nè lẹo dũ chờ nè bạn lên chờ mùi kê ba ơi khóa ơi chờ nè chứ ba bong ạ anh ấy cứ bọc hết oh my god rồi bọc rồi Sở vẹn miên bong sở vẹn. Ba ngày nắng đôi chìa mình miên ấy thấm mây thì thế miên chờ nào không ta đôi. Nhưng bạn cho mình lại chờ thế bộ nhóm đang là thì xài tất cả nhóm mình cục khổ. Chú sở vẹn nhóm mùi. Ok bong. Ấy o miên. Chú sở vẹn nhóm mùi o con chán. Mà iPhone sở vẹn nhóm sao phi cương tiết bong. Bà, bí rương tiết bọn ta lại tâm mà đòi học sắp bằng bấy ta là đi. Mà đòi học sắp bằng bấy. Bà, chẳng cần đạp bên đây khi mà mang tích mặt vốn đôi chứ mình ban thì lại tiết tế để ta. Bà, ad đọc là bọn buôn rồi đọc ta là. Bà, nâng ad đọc phải chi buôn rồi xài. Bà, buôn rồi xài. Bà lấy trong xôm đạn nâu bùm bốn pi kia đứng bông bốn chú con trô phó mà nâu bùm bốn ý mình chìa nà nà thế bây kia đứng bọc bạc bởi pi kia đứng xài xâm đô kì bán ấy ôn bàn ấy bà nhóm lụa chú tạ bây đôi bà bây đôi đà lá đi
bay đôi đà la nâng miên tình yêu miên cái chóp bay đôi mà phây xa tạm đâu bà bọn nà chong mang trang xa ca sổm skin kể đẹp ế xa nô bùm bốn bay đôi mà phây miên tình yêu trang xa sổm skin mùi xét bà dù là bóng phôn trời cá mà không lịch đã lấy tù sắp nâng tí tăng là lúc bị xe chun hơi bà trâm tài bà năng đế thử bán bí ha bùm mối ẩn miên đế ếch miên bọng ếch bởi thời cá miên buồn rồi hả ba ngày đi nhóm xây cho mình ở đó online mà thế ở xuống luôn không hà sắp vô mua tiết à ba con chan bong chui vô chu seven mà đang tiết bạn đôi chia mình miền ấy thay mà màn tiết thế bọn ơi bạn đã tới cái ta like đọc miền chăm phone là tiệm tông tới miền mong miền đang có chun sân là chưa bong cho adop được adop là hiện cho lắm á bà ní adop bong bay đôi pipe mà bay đôi pipe nôn bốn vật vô mà đá mày nát bia mà tinh thở tinh là tinh bạn thở tinh là tinh bạn rồi hồi thở tinh chi sách đậm đá rồi giờ mùi đá mày giờ này con mê bạn chui comment ôi mẹ ơi người tế hay hot á lại tới mẹ thì nãy lại tới mẹ khác bà phụ ba chi phai bằng chi phai hai sập bay là ai nâng ôi chi xích của miền này bà ni cứ một đôi vòng môi bằng một đôi vòng môi lúa ơi tại cây sập ram là thì to bà khi ông để dây chơi đường khi ông chặt bàn tay xong làm dụng đi hay là cho thợ bọn thì mà chụp à bà sẽ lụa bà ó thầm ó ca lụa thầm này hả mà các bạn miền trang bà khi ông ma tiêm rồi bạn mau pi kè bàn tay ông đăng like thì ấy bọn bữa ăn miền nè thôi cả bọn hot chi phai cho mọi người ok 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 chi phái nhưng cả lấy cả thân ôi bây giờ ta lại phải bà cứ mà dạ ca nó cứ rương mình to này là hột mong rương mình to này là hột hai nhóm của bạn đặt lại rồi hỏi đài to bằng tay bà ba cầm tay mà dạng này cứ vi sam sơ miên mà rồi pram mong đã mất miên đấy nè nó vi sam sơ là hoặc đằng đấy đang là miên miên mong miên cho anh em hỏi chút mong mà đợi biết đây miên hoặc khơi nhá bể nhá đang tên na hoặc bạn ăn comment đấy bạn nhóm dây dựng thông chất cứ ba mà dạ ca nấy cứ nhom thưa ca lưỡi không lằng để hỏi ba bằng hai tổ hợp cứ biến hai tỷ pì mà cứ bẹp bòn chiều muối nâng với hot pì hai tỷ pì cứ nhẹ bao nồng phê nhom anh đặt tệ chôn nhom à ba nhom anh đặt tệ chôn nhom nè đại sao tìm môi nó bây được nhóm lại khăn tới chứ ba vì mình ba bò cho môi nó bong phôn mà chứ nổi này này cột kho tới cột kho tới mà đón bị đón cho ngang nhóm kho tới khỏi cột kia sơ minh thần nục chất đại sao bẹp bò nâng cả kho tới nâng
bà con ta nhạc cái đấng cái nơi tật tình chẳng chẳng riêng đại cứ việc đại từ hời con bàn tay phía cho ba lo cho mùi phía nếu cứ ẩn miền tầm rạp nhạc nông nông bênh nâng nhạc này mà tinh nâng cả lái cứ gọi tục trận mà đời với rồi có bàn tay nhạc được khai bà hai tờ bấy bằng khi nhóm bằng ca sọp sai tờ đó khai tờ lũng tờ lý lọ tờ hơi nơi tầm miền chôn khơi khôi nơi tờ chọn bào bà hạ tệ chôn bọc nhóm chọn bàn lôi cạ đài chia lôi không ai ngừng ngất đại diện lối bọc ra kế đại diện lối phút của họ kế xua ta ta còn do lối ní mò đàm mây vậy đại sân tại khi nhóm lai tàng chứ đại sân tại khi nhóm prân sai tàng khó đại sân tại khi nhóm chia tất cái lụa phóng lai phóng riếp ở ván phóng cót lấy cột phóng đọc sai phiêu phóng lước ở ván đạ lan phóng chênh ở ván phóng lai phong xua bóng phá ôn thang ta nè nè ai thuộc bạn khi nhóm prang tư tự ai gọt bọc khi nhóm khi nhóm tự đại xua ta hướng ấy khi nhóm chạm bạch lại ơ thở ấy bóng phá ôn ai bóng phá ôn ai chẳng tin bảo màn bóng rương ở khi nhóm thư bán này có bần tay nơi quê đẹp khi nhóm thuê chụp bạch dịp bạch hả tệ chôn này ơi xua ta bạch hả tệ chôn nhóm xua ta khi nhóm nâng chữ ọt khi nhóm chụp bạch chia bà rồng bà sao phải tốt bông cho mình bàn ăn comment đi phạ luôn ấy bông phạ luôn bông bông phạ luôn ấy chụp comment cho à chưa sai mình tên bà mà anh mà tinh đó là anh được ở kho mà to tại mình đâu chắc mà dạ ca nít khi nhóm trong phạ ca like mà dạ sân có mau ấy vì kho tự bông phổn nhập nhọc bị rùng khan ca nghe bông phổn hay nâng nhạc lạc có tha còn chọn tình này ta gặp bảo rõm lại khổ hơi gặp lưu thở nẹ bao lưu thở nẹ chào nó gặp hay giấy đưa xanh á tê bóng bóng mày lên bóng ai bóng ơi bóng ơi nhông lại việc bao nhông nhông mình lừa bắn đăng hay khai bao ấy bởi dưỡng gặp hẹp lấy câu viên phong mày việc đăng hay bóng ai đưa về lôi ấy tới và ai mình về châu phêc là về châu phêc ấy gặp chè Facebook ở chè ấy phân á gặp đặt lấy tôi sao phải tê hay là nẹ bao nó bị chè tiết ra môn đằng kho mình ấy việc mơ thầy phân phịa ủ phịa dương rồi ấy mới bạn việc khó thôi hay bị họ lập bài cho tha ngày nâng cầm hôn là thời ca đê ngày nâng mê bật tù sạp ngày nâng sim khôi ngày nâng xây na và pôn chư ngày nâng mê âm là thời ca ngày nâng cái bật hàng vì ngay đầu về lời bia bạn việc áo ôi trời nè xua ta về phần của họ nâng do lôi rồi na và lôi nâng lôi bao kê nâng xua ta chai lôi nâng man thử ấy và dương phần chai mình đi khôi bên nơi tại khôi mình đi lõ nơi tại lõ mình đi lõ prang sam pơ lõ mình đi khôi prang cài luôn bàn tay ruồi nhưng ngày nay khi nhom còn là lai mà chỉ nuốt tu chun bằng phổ ổn thế hay bằng phổ ổn một khi nhom tới đăng hay thà khi nhom chư được còn mình chư sang ngày thay nay ca nghe được bao khi nhom mình bàn tăng mà pay từ sam theo bị đổi phong ba phụ vị lý mau mau mày comment này bạn chẳng sự chết cắt lấy phụ vị lý mới còn là tha xôm bong bôn được khả năng phê và phải nhặt năng ca tinh này bán online bản tích xâm rạp lại đại mơ ca lại hay còn chưa ca ô tiên còn chưa biết tại kê bọc ra dường chẳng mà dạng này khi nhóm bài cho thời ca phải lại sách nằm bấy còn ai bà vi nâng cả lọc bóng hồn về khi nhóm ai thôi chỉ video hay khi nhóm ai promotion clay tui bà này nên chắc ai tình nẹ tình nồng khi bàn tam call mà bình lọ chuyện bóng hồn chăng tinh là vậy muối lọ mà phát cứ bóng hồn call máu khi nhóm ban nâng có đau tầm lại chun lọ xâm rạp nẹ lại call mà lấy xôn chất vào muối cái đây muốn bày về đó nâng xôn phạt vào muối sai pram đập pi đây chỉ lấy về lùi bà nâng lên nhóm bà to tầm đó xôn cao của bà ấy xài há học mùi bà tập bà năng tê lấy bà mẹ lên xôn cao sập lên xôn được nhóm chứ đó bà bộ bọc nâng cho người ta xôn nông phô bong bong này còn lụa xím xôn chun phong xôn mạch bò nâng lụa ở miền tại nhìn man tư bà
lụi miền tại miền bán trầm trời tới miền rụp hiệp trầm trời tới vì chi chiên cả bọc ra chả cơ khôi ta nhóm mình ai hàm mà đây nhóm đăng luôn ai bà nhân gọi là ta nẹ đại khơ khôi nâng sử nông vô tới nhóm lặng chư ấy nè nhóm răng nè bọc bà nhóm răng nè dân bờ sân thì ai chú ý cất làng mình nè cất làng mình cũng ở vì chỗ hồ phê là hai mùi tiết vì bốn chân là một ba sầm mắt kim chain mà bóng score nhóm đã chỗ một phá ồ score đó score ok màu chưa ba chắc miên là vậy bằng to tê tê là sầm lạp bóng bóng được không tha chùi thì ta hay không biết là vậy bị cai phai thì lời quạt thì ba phải lầm láng cứ quạt tay tao mồi khi nhom hoa cả ngày khốp cả lệ làng kê thì kho cả lệ xe này khi nhom nông phê mình cào đọt mà phê nhẹ đi hay là nâng nhom việc chưa lần do à cả lệ nâng nhom mà report cái thằng lừa tiền thôi thì video cắt video đô lệ đô mình chỉ nghe tê tục bia mình chỉ nghe tê bài dương mình prom ao à nè thì thơ nâng việc cài luôn hay dương có miến pena đầm bay từ riệp trong là thưa ba vị đây tìm mua đặt vị đây hai tì pi dân cật hà à bà cọt báo rừng bà cọt đấy gọi là ra bong bị tinh khi mình thần nộp chất luôn bong thì dây chụp ba hai làm lại xong luôn mà ở con trai nâng tha lo cứ lo bà ai đã tinh chụp nhóm kẻ pa bọc lực nhóm một phun nhóm ấy về mình đăng và là chụp nhóm nằm chui mưa ai tầm lấy lấy thì tháo xì xong được bằng phun cái tê khó ăn thật ha chui sầm lúa thì ta chui sầm lúa thì ta nhóm không biết là vậy đây sừng hâm ta phun cho năm thứ mấy nâng cài prai lang vinh và cài prai thôi thì mình lo lang vinh công trang ban lôi kê đời ông pơ mình lo suốt cho đất mà smart tô xong bay đập pu về ly mà quạt cho nơi hàng ngày không bàn tịnh tôi pi sẽ đá cho nữa có quạt chi ẩm pơ lo mà quạt này việc khoản chiêng chiêng dương pra bà là bót nam mình lo à, tôi chỉ đặt đài cọ chẳng bởi ai phone nghiện mò được play lo với hơi chui kẹp lại từ sọc việc bong cả lõ hay bong cả lại làng vinh này nơi bây giờ bong online ở này có mình ai shit ở cái kênh gì này bạn này và chàng trai nhom lụa thẹn mình tách còn là thay nhom lụa man gì thao thao nhom lụa chuyện này sẽ xua tập phu bởi lý xua tập môi môi mới chuyển luôn lụa luôn chuyện này chị tôi nâng hướng ở bán này nhom thời lụa nhom lụa ra gì phu phu mò mò một phu nhom lụa bạn thì còn chuyện này chẳng sử dụng bộ hay sử dụng bộ tiết bà cú ai bán xong chụp tư bà xong bán có xong chụp tư nhóm ổng vò nhóm ổng vò nhóm ổng vò nhóm ảnh thật mô nhóm nè nhóm khoảng là lưu kê bao quát nhóm lâu la đặc bọc lực không đó hai đây mình chui mơ mình chui kho mình chui quát dù ta kê bao tờ kê ra mà anh ấy có chữ chạy gặp pay gặp chữ chạy ở mấy cái kẻ phép bụi nó người ta tha ở về lôi mà lấy ni hay nơi nơi ta phơ chanh bao kê tiết dương thì vậy chẳng mình tới tế khi như mình đăng bằng kịp bảo khi như mình đăng bằng mà chưa kì bạn chưa nẹ kho tới nè chẳng sẽ nóng po hay sẽ nóng po tiết dương chưa mình trả hàng nhưng tôi mình tận nụ khó tới cho mùi đừng quát nè khá căn đang cần đạt viên căn đang cần đạt tru tru nó mà đau hàng trong tiết thả có tới cái cho bảo hai lời gọi mà đau hàng gọi xong tinh to là mong và nè bô sát của miên nè nơi vọt chất chất nâng của miên chẳng sử dụng bô hay sử dụng bô tiết bà ôn chụp phơi chẳng tiết tay của mọi bông chỉ có ba chẳng bị vì mà thấy ảnh miên tê ôn nâng ai chăm thử mơ nơi hàng to tại một đoàn lò mà nơi City Mall an tắc Olympic xong rạp nè nơi Phnom Penh cứ nghĩ xuống nè bọn
nè nông thôn bên còn là vì gì vậy lưng nông thôn bên cứ vì lành khó vì tha trong màn iPad vì miền chất tập là tập về các phép nông thôn bên ba ok bong miền ở đây ba bạn bật lấy bật là hồn màu hay lấy nó có bật lọc này vì lấy đẩy việc khó hay cứ vì đẩy lọc chào bật chào số ra thời gian đẩy on này thời gian đẩy bạn ấy một bên hôm nay chọn thời gian một lỗ này cái này tới vì admin ấy thời của bạn đấy còn là tha bờ trong mình là ó nắng miền là tam luôn thế phần ta lại ban lôi tới còn đấng trai dòng mạch đấy giờ từ trai đó ban trụ nam đa cho đa lang dây nam cái này chạm tới đại khoảng hai dương viêm bán được ốc lộc này ở dương bàn chân bờ thơ chỉ cháo phơ rồi khăn rồi món tới còn được bọc lôi đọc hay tha học rồi biển rồi plon vô rồi món tới mà mình mẹ như nhôm ơi đi ba chỗ là tha không khỏi công kê chạp cho cô tử này thơ ấy thông mong đó do lôi ai mai ơi thơ nhạc miên mong ta vừa chạy chợ ba anh chạp ba lôi tình tôi à nát khní ôn anh thơ nó mình mẹ nhạc bênh nè nhạc nơi khai đó nhạc khá nạc kênh trong lôi cho ngóp mà bán tù dọc vào môi ôn anh cho từ ôn anh từ còn anh từ tây từ sông kê lịch câu kê đòi mình miền cạn thì nhá pim cha hang đại trang cho bao kê đòi miền ai bán ở kê hay tây tới lấy đăng của màn lên nè xây nó quạt cai luôn hai mà quạt tập tê mà chê nhóm tiệt còn ta khi nhóm giấy trong lai tới gọi bạn sôn rồi ta mình đã nâng bao bán pi đó ta à prom à môi thì lấy nhỏ đo nắng hay nắng kia hai giờ pi nè hay đâu lấy là hồn xôm chụp tay chụp bán chụp tay on bong à và tình tôi sao bong sưu pra khi ông xua cất tay thả mò sâu prim xâm rạp đô ọt bong mò bây giờ bộ à hù vây cài bàn bong tay làm sao cái cài ai tới lấy cái nhóm mà họ đã lấy sư hỏi nhóm sùng lại tha và hai nhập ạ lai môi được vậy ti mùi cứ đầm bay sau phim luôn này ti pi khi nhóm nâng thuê video clip nâng thuê bộ mẫu sân em xem đấy nâng thuê phép lo lắng mình ti bay cứ gặp mọi bọn bọn mà chuốc cho mùi nâng phụ viên nâng dân nhóm prap hay prap tiền bà khi nhóm lai mình lại bọn bọn tệ tôn là cả khó mà bọn bọn tệ tôn là cả khó mà nhưng đang tham mình dạy nhưng phải dịch lẹ và đang nhưng thời gian đó sẽ ảnh xem xây dân được không là bóng bóng chui mà sân xín thì con xín thì bỏ xín ôn mạch và đóng đi tôi lấy cái chọc vi xam sắp plus ad mà rồi xam pram thật nhiều chun tâm tới mình sang sạc mình cắt mình cổ mình screen bà chẳng ạc mình là vậy là thông mây xong là chun thế mình là một phần đó chẳng không ta bóng bóng chui xe anh chui chạy dùm đấy hay nâng chui vào màu sân ơi bà ta dân rất bà ốc con trai mình tên ngày nay mình bán dễ thế hay dễ hưởng ở bàn ca thì ta bà ta dân cho bàn bàn tích xô mò con xô nhìn một đĩa bà hai điểm bà lai mười đĩa ốc con trai